Wel. Wel. Lisa Gwilym, ti'n barod i'w chyfarfod hi? Fi'n mor barod. A fi, Lisa. Haia. Dere fy'n un cariad. Ti'n iawn. Sut ydych chi'ch da iawn? Sut dwi ti? Helo. Croeso i hwb. Mae Lisa. Fi'n ffain diolch, ti'n iawn? Croeso. Diolch yn fawr. Ti yn rhoi yr hugs gora erioed. Hugs neis. A trowsus lleder, neis. Dim lleder shiny, trowsus shiny. Sgleiniog. Wyt ti'n gweithio ar Radio Cymru nawr? Dwi'n gweithio ar Radio Cymru, ti'n gwybod, ers, bron o bodeg mlynedd. Oes deg mlynedd, oes? Dwi wedi ddechrau yn 2004. Waw. Felly bron o bod, ie, deg mlynedd. Ac wyt ti'n licio gweithio ar y radio yn well neu cystal ar teledu? Maen nhw'n hollol wahanol. Ti'n gwybod, radio, mae o'n agos at y ti. Ti'n mewn studio, jyst ti ar microffon, ar grandawyr. A dyn teledu wrth gwrs, mae gen ti grewyd o gwmpas ti'n dod, so mae o'n fwy o hwyl, felly ti'n gwybod. Mae gwneud y ddau beth. Gwisgo pyjamas ar y radio. Ie. Dim colir. Dim colir. Pyjamas. Onesie. Mae'n agres. Sut fiwsig wyt ti'n chwarae? Dwi mond yn chwarae y gerddoriaeth orau, Matt. Ho ho, y gerddoriaeth orau. The best music. Pam. Na dim pam, pwy? Pa fath. Wel, dwi'n meddwl bod ni'n lwcus iawn yng Nghymru, mae yna lot o gerddoriaeth arbennig o dda yn cael ei wneud yng Nghymru ar hyn o bryd. A dwi'n mond yn chwarae y stwff gorau. Dwi'n chwarae pethau sal ar y radio. Felly, wyt ti yn cael dewis be ti eisiau chwarae, neu ydy'r criw cynhyrchu yn dweud wrth ti rhaid i ti chwarae hwn, dyma'r playlist? Wna, ie, dwi'n lwcus iawn. Dwi'n gweithio hefo yr un cynhyrchydd ers blynyddoedd, a da ni'n nabod yn gilydd yn dda iawn, da ni'n dall chwaith cerddorol yn gilydd yn dda iawn. Chwaith, that's a good word. Chwaith. Taste. Chwaith cerddorol, chwaith. Musical taste. Musical taste. Yeah. Felly mae Gareth yn gwybod yn union o fydd Lisa'n licio hwnna neu fydd Lisa ddim yn licio hwnna. Ie, mae'n angen. Nes i ddechrau y teledu gyda Plan y Plant a 1-5. Ti'n cofio? Ti'n cofio 1-5? Ti'n cofio, ie. Blynyddon yn ôl. Fi'n caru 1-5. Ie, o'n i'n caru 1-5. Mae'n Messi 1-5. Os Messi yn Gymraeg? Methu. Methu, dwi'n Messi 1-5. Gwenwch, mae'n Oh, felly, dwi'n dygofio di yn dreifio y mini. Oh, yeah. Rolio mini. Yeah. Da iawn. Nes di rolio mini do. A ti'n meddwl be, mae o'n 10 mlynedd leni ers fi wneud y John Cooper Challenge. Nes ti teithio Madagascar hefyd? Do, hefo Gethin Jones, ie, ti'n iawn. Ble oedd Madagascar, Lisa? Oedd Madagascar, oedd o just yn amlwg rwy wedi bod yna o'r blaen. Os dwi'n cofio'n iawn, y pedwerydd ynys fwya yn y byd. Ah, the fourth largest island. Yn y byd? Yn y byd? Ie, dwi'n meddwl. Ac ie, o wedyn nath ni deithio o'r prif ddinas lawr, fysa ti'n mynd coelio cyflwr y ffyrdd. O, ti'n mynd, a nath o gymryd... Ffyrdd fel yl hyn. Ie, just ti'n mynd. A wedyn nath ni deithio wedyn i'r lle arbennig iawn ma, oedd o fatha pentre ar gyfer plant amddifad. Iawn, so plant amddifad ydy fel orphans. Ie, yeah, so pentre, village for orphans. Ac o'n y bobl sal iawn yna hefyd. Ti'n meddwl, er bod o'n trist iawn, oedd o'n brofiad anhygoel hefyd, achos oedd nhw mor hapus, er bod gennyn nhw ddim byd. Ie, yeah, ti'n edrych nôl ar y profiad ac yma, waw, o'n i mor lwcus. Ar ôl cyflwyno 1-5, ys di i gynhyrchu 1-5, profiad hollol wahanol. Oi. Anoddach neu haws? More difficult or easier? Anoddach. Gwysyn da. Anoddach. Wel, mwy o gyfrifoldeb. Ie. Yeah. Yeah. Cyfrifoldeb, do you know what cyfrifoldeb is? Responsibility. You would know what that is. Maybe when you're 40, cariad. Ie, mwy o gyfrifoldeb. Ie. Yeah. Ond wrth gwrs, achos ti'n meddwl, ti dal yn gweithio ar 1-5, a ti dal yn, ti'n meddwl, cyfarfod yr holl westeion anhygoel oedd yn cyrraedd bob wythnos i'r stiwdio, ac ie, oedd lot o sbort. Dyddiau da. Dyddiau da. Sut wyt ti'n ymlacio? Gwrando ar gyfer rip. Ie? Ie. Ie. Beth yw'r hoff band o fand? Ie, treiglo, bwsh. Fand nawr. Dwi'n dod o Ysgol Glan Clwyd. Dyna ni'n mynd treiglo yn Ysgol Glan Clwyd. Treiglo. Treiglo. Irrelevant. Bydd yr athrawys Gymraeg yn hapus yn ymwneud. Beth ydy'r hoff fan nawr yn Cymraeg? Dwi'n mynd i enwi un, Matt, allai ddim gwneud hynny. Ah. Really? Yeah. Achos ti'n mo, dwi'n ffrindiau efo gymaint ohon nhw, a ti'n mo, o, mae'n wir y ti, mae'r sîn yn iach ar hyn o bryd. Sôn am y sîn, cyfres newydd. Yeah. New series ar y gweill.
cyfres gerddorol yn dechrau nos Wener yma, ar S4C, ymharfer wedi 8. Plug i'r gyfres, beth ydy hi? Reit, yn syml iawn, y Studio Gefn di enw'r gyfres newydd, ac mae yna dri grŵp neu tri act gwahanol ym mhob raglen, a maen nhw'n gwneud dwy gan yr un. Mor syml o hynny. Mae bands yn chwarae yn byw. O, ydyn, ydyn, ydyn. Ie. Bach o sgwrs, bach o gwirion. A chyddi bach o sgwrsiau, ie. Dim byd hir, felly. Ie, mae'n hyfryd o ran. I'm glad, there's more music. Hanner awr o gerddoriaeth. Ac wyt ti'n un o'r bobl yma sydd yn mynd o un wyl i'r llall drwy'r haf yn dy wely? Dwi'n trio. Ond dwi'n lwcus hefyd ni, achos dwi'n cael gweithio yn rhan fwy anon. Ti'n meddwl, felly dwi'n cael bod gefn llwyfan a ti'n meddwl, felly ie. Wrth modd. Fi'n caru Download Festival, o Rock and Roll Festival yn Darby. Yn Donington? Yn Donington Park. Dwi'n rasio fan e. Dyna lle nes i rolio. O, rolio, ie, o Donington Park, ie. Dyna lle nes i'r ddamwain. Ti'n rocio, mae hi'n rolio. O, da iawn ni. Groovy. Groovy, groovy. O, ouch. Amser Gwen yn geirfa. Okay, I've recovered from the rocking and rolling. Rock and rolling, cool, groovy. Okay. Don't both of you start, Rowan. No, we're sorry. Right. I'm sorry. Sorry. Gwenyn Geirfa. Gwenyn Geirfa. Okay. Bach o drefn, Rowan. Dim pwysau o gwbl, ond mae John wedi cael 14. So, you know, let's see if we can get right up there. Yeah, let's get right up there, Lisa. Okay. Ti'n gwybod y rheola? Dwi'n meddwl. Ti'n hapus? Ti'n barod? Okay. 3, 2, 1, cori off. Children. Plant. Presenter. Cyflwyno. Producer. Cynhyrchydd. To broadcast. Darlledu. Adventure. Antur. To race. Rasio. To take part. Cymryd rhan. Art. Celf. To discuss. Trafod. Weekly. Wythnosol. Events. Digwyddiad. Youth. Dwi'n pass. Psychology. Psycholeg. To study. Da iawn. Ie ienctid. Sorry, ienctid Cymru. Ie ienctid. What have we got left? Ymddiheiriadau. OK. Da iawn. Parchus iawn. Glamorous assistant. Dibl. Deiddeg. Just o dan. Da iawn. Wyn. A John, Piers John. Ti'n joio'r quiz bach? Da iawn. Hyfryd. Good. Diolch. Good, Dychan. Beth sy'n nesa ni? Nancy. Nancy. Ydych chi'n licio treifl? Ti'n licio treifl? Ydw. Ti ddim licio treifl? Beth sy'n bod fe treifl? Sbwng lib. Blech. Wet sponge. Oh! Allai meddwl am ddim byd gwaith. Nancy, sbwng glib. Be ti'n neud, Nancy, fa? Be ti'n neud? Dyma Nancy.